Vorið 1944 gleymist ábyggilega engum Íslandingi sem upplifði það. Það vor var öðruvísi en öll önnur vor. Aldalangri frelsisbaráttu var að ljúka, fullt sjálfstæði þjóðarinnar blasti við. Þjóðernisvakning fór hvern kíma, enginn var ósnortinn. Evrópustyrjöldin lokið. Í nær 6 ár hafa 20 milljóna herir frá flestum hinum voldugustu herveldum heimsins. Hún ógurlegri vígvélum en fleygan mannsaddan, gat til skamstíma og óratíði. Háðum nær gervalla Evrópu og nokkur hluta Afríku, hina langgeigvanustu styrjöld, sagan kann frá að greina. Það merkilegt að hugsa atómstöðina í sögulegu samhengi því að hún gerist í upphafi kalda stríðsins. Bókin kemur út í mars 1948 og ef við hugsum ár Halldórs rétt áður, þá hafði hann sem var alltaf á þvælingi, hann var kyrrsettur í stríðinu, hann komst ekki neitt og hann hér allt stríðið og byggir gljúfrastein í lok stríðs eða auður öllu heldur og aflar sér vinsælda vegna þess að Íslandsklukkan kemur og ef maður nú alveg raunsar með það, þá það fyrsta bókina sem verður virkilega vinsæl hjá almenningi. Og hann eiginlega í góðum málum með þjóðinni og skömmu eftir stríð þá kemur sjálfstætt fólk út í Ameríku í risa upplagi, svo það enn langt í að íslensk bók, það allavega ekki margar sem hafa náð öðru eins upplagi og mitt í þessu öllu saman þá hinn svokallagi Keflavíkursamningur gerður. Það sé samið það 1946 að Ameríkumenn haldi hér herstöðinni í 5 ár. Og þessi samningur sem var í raun og veru af stjórnvöldum, það var þetta gleymt í núna, hann var kynntur sem samningur það að Ameríkumenn færu. En Halldór og vinstrimennir og svona ýmsir þjóðernissinnar, þeir litu svo á að þarna væri verið að gera hersetu Bandaríkjanna varanlega. Og viðkvæmnin í kringum það miklu, miklu meiri en við gerum okkur grein fyrir núna. Það má ekki gleyma því að lýðveldið nýstofnað. Menn nýbúnir að koma saman á þingvöllum. Og mjög mörgum fannst þetta að vera sjálfstæðis afsal. Og það verða gríðarlegar deilur þetta og Halldór fer eiginlega fremstur í flokki. Honum mikið niðri fyrir vegna þessa samnings. Og þegar hann samþyktur og það ekki þjóðaratkvæði og það ekki neitt, þá bara fíkur mikið í hann og hann skrifar þessa bók, þessa skáldsögu sem eiginlega innlegg í baráttu sem skáldsögur hans voru yfirleitt ekki. Skrifar hann á 14 mánuðum og alveg það á að taka á þessu máli. Þannig að hún svona það sem maður kallar hálsádeilu. Hún auðvitað líka skáldsaga og hún víða fyndin og sorgleg og alvarleg og ungu stúlkuna sem kemur úr sveitinni í borgina og það allt saman. En í þessu sögulega samhengi þá var litið á hana sem pólitískt innlegg. Og það þannig að William Trimble, sem þá var sendifulltrúi Bandaríkjanna hér og í raun og veru starfandi sendiherra, hann fer bara að hafa miklar áhyggjur af Halldóri Laxness á þessum tíma. Og hann fer að senda rapporta heim í bandaríska utanríkisráðuneytið það að þessi maður, hann bara sé mjög andamerískur og það þurfa að gera eitthvað í því. Og þá kemur sú hugmynd upp sem hann viðrar meira að segja við þáverandi utanríkisráðherra Bjarna Benediktsson, að það sé hægt að draga úr trúverðugleika Halldórs út frá því að hann hafi ekki skilað af sér tekjuskatti. Hann hafi ekki greitt tekjuskatt fyrir sjálfstætt fólki í Bandaríkjunum. Og þetta hefjast miklar skeytasendingar fram og tilbaka sem bæði Valur Ingimundarson og J. Lemoyne og fleiri menn hafa kortlagt. During the late 90s,
I decided to do research into Haldor Laxness and the possible blacklisting. I really did not have enough information at that period to say that he was without a doubt blacklisted. So I used something we call the Freedom of Information Act in the United States. I merely wrote to the FBI and asked them for any files they had on Haldor Laxness. And of course, they could neither confirm nor deny whether they had any files. And finally, they said no. I appealed, and then eventually they did send me the files which proved that Hoover was involved in this. You know, there were some old documents that had already been around for years. When I was looking into this, they sent me about 12 or 13 pages of documents. Most of them were dealing with, actually some of it were actually watching the movements of Haldor in Iceland, watching his movements in other countries. There were documents from Hoover's office authorizing the investigation into him in both his, first it was the how much money he was making from independent people, and then it was the rest of the documents had to do with the income tax information. When the Department of Treasury looked at this, they said that Haldor was not responsible for paying his taxes in the United States. They said that would be the publisher's responsibility and his agent. So really, he was not a tax evader. You didn't fool around with J. Edgar Hoover at that time. He was, they said he had more power than even the presidents. So the fact that he even authorized this investigation said a lot. You know, when the publishers, I'm sure when his publisher found out that Hoover himself had a hand in this, story's over. Haldor was not going to be published in the United States. This letter was sent to J. Edgar Hoover. He followed up on this himself and contacted the publishers and made sure that we knew how much money was coming out of this. Now, at that time, if Hoover was looking into you and you were considered to be a communist, then there's really no way they were going to publish your book. Haldor had been talking about the military base that the United States had proposed in Iceland. He was vehemently against this base. So what happened was in 1948, right after he had written Atomic Station, this same ambassador contacted the State Department and said, if we spread a rumor around that Haldor was an income tax evader, then it would ruin his reputation and no one would take him seriously. The publisher would not dare publish a book by someone who not only was a known communist, alleged known communist in the country, but someone who was actually opposing American policies in his country. They moved the files from the FBI to the State Department, claiming that they would jeopardize national security, and my case was closed. Basically, when a file is said to be jeopardizing national security, it's not covered under the Freedom of Information Act. My idea is that in order for them to send this file to the State Department, it has to have something to do between the war years, the post-war years, 1946 to 1948, when there was a battle for this base in Iceland. And it's my belief that there was someone in the Icelandic government that cooperated with the United States government to make sure that this base would happen. Það bara verið að halda fund í bandaríska sendiráðinu það hvernig sé hægt að draga úr trúverðuleika skáldsins. Og svo gera menn þetta. Það vísu kemur í ljós að það var bandaríska forlagið sem borgaði skattinn í Bandaríkjunum og málið var allt ein endileysa frá upphafi og Haldor vinnur það löngu síðar, þá var hann búinn að standa í því í 6-7 ár. En bókin hefur pólitískar afleiðingar alveg hæl. Mánuði eftir hún kemur út og hún seldist vel og það var mikil kappræði hana og margir urðu reiðir og mánuði eftir að hún kemur út þá Haldor Laxness sviptur listamannalaun. Fær þau ekki. Svona hluti, ef menn ímynda sér þetta í nútímanum, það myndi algjörlega ganga fram af öllum. En þá komið þessi harka í kalda stríðið. Hann lítur fyrst og fremst á sig sem baráttumann fyrir íslensku sjálfstæði á þessum árum. Það svona styrst í honum þjóðernisvitundin í kringum Íslandsklukkuna og fyrst eftir þessi ár. Og það furðulega að Sovjetmenn voru ekkert ánægð með hans afstöðu heldur. Það eru til rapportar frá sovjerska sendiráðinu, það sem mönnum finnst að ræða hans á afmæli rússnesku byltingarinnar 1947,
allt og upptekin af þessu herverndarmáli. Þessu ónæði sem að menn höfðu af mér hér þegar ég var yngri. Það var einhver óhamingjusamleg situasjón, einhvern vandræða ástand sem gerði það að verkum að svo margir menn lögðu sér að þingmenn og embættismenn svona. Þingmenn þeir höfðu aftur og aftur af mér, tóku af mér einhver styrkjalús sem að þeir voru búin að veita mér annað árið, tóku það af mér eftir 1 eða 2 ár aftur og stundum bara tóku mig alveg út af skrá. Sovétmenn höfðu engar sérstakar áhyggjur af tilni frá. Og þessar miklu deilur, þær speglast í bókinni. Og atómstöðin er þetta, hún er auðvitað þannig líka þeirra gerðar að til dæmis náinn vinur Halldórs, Kristján Albertsson, sem var mikil hægrimaður, hann varð honum mjög reiður, skrifaði gegn bókinni, hann meira segja beitti sig fyrir því að hún ekki gefin út í Danmörku. Martin Larsen sem þá var sendikennari hér ætlaði að þýða hana en varð frá að hverfa meira eða minna pólitískum ástæðum og langtíma afleiðingarnar voru bara miklar þó að það sé gleymt núna. Ég alveg sannfærður það og fleiri að til dæmis ástæðan fyrir því að það ekkert gefið út eftir Halldór, eftir þetta í Bandaríkjunum, McCarthyisminn, kalda stríðið og það að forlagið hans fékk bréf frá Edgar Hoover, þáverandi formanni FBI og þeir fá þau skilaboð og þetta er virðulegt borgaralegt forlag. Þetta er engir kommunistar í Bandaríkjunum, þetta er virðulegt borgaralegt forlag. Þeir eru nýbúnir að gefa út sjálfstætt fólk, hafa selt það í bílförmum og svo fá þeir bara skilaboðum að þessi maður sé andamerískur og það eigi að njósna hans tekjur og gera grein fyrir hans höfundalaun. Við þessar aðstæður þá held ég Alfred Knopf eins útgefnin hét og var þekktasti útgefandi Bandaríkjanna. Ég held hann hafi ekki treyst sér til að halda áfram. Og þegar Halldór fær Nóbelsverðlaun 1955 þá var ekkert til í Bandaríkjunum og forsíðan á bandarískum blöðum var anti-American wins Nobel Prize. Það var bara búið að koma því orði á hann að hann væri andamerískur. Maðurinn sem hafði verið þar í 2,5 ár og farið þarna Og þetta hafði bandaríska utanríkisráðuneytið tók þetta svo alvarlega þessi skeyti héðan frá þessum William Trimble að þeir sendu fyrirspurnir til Kanada og ræðismaður Bandaríkjanna í Winnipeg átti að grenslast fyrir dvöl Halldórs Laxness þar. Og þeir höfðu sendu heilmikla lýsingu tilbaka á Halldóri sem er reynda mjög skemmtilegum. Þetta hefur verið einstaklega fáar og kurteis maður en alveg stór hættulegur leið hann tæki upp pennan. Og svo segir í lok skeytisins við teljum að vonandi sé hann ekki dæmigerður Íslendingur. En það er það sem atómstöðin var. Hún var dæmigerð íslensk bók. Hún var dæmigerð skáldsaga því leyti að fjalla breytinguna úr sveit í borg, gleymum ekki þeirri hlið. Fjallum það hvaða nýja borg er orðin til hér og hvernig hún virkar á til þess að gera saklausa sveitastúlku. En svo er hún líka bók um besta vin Halldórs, Erlend í Unuhúsi. Erlendur deyr meðan Halldór er að skrifa bókina. Og hann setur mikinn svip á hana og breytir henni og organistinn í bókinni verður líkari honum. Þannig að það koma margir hlutir saman í þessu verki og það er margslungnara heldur en að vera bara pólitískt innlegg í þennan tíma. Verður ekki stundum ábyrgð höfundarins svona eins og farg þegar maður veit það að maður getur verið örlagavaldur í lífi fólks og mótar kannski heila kynslóðir sem líta til manns og ætlast til þess að maður sé leiðsögumaður í næstum hverju vanda eins og þú hefur verið fyrir mörgum kynslóðum. Já, þú segir það. Ég hef aldrei haft þá hugmynd að ég væri að skrifa fyrir fólk einhvers konar
einhvers konar lærdóma til þess að lifa eftir, heldur til þess að vekja það til gleði og skynsamlegra athuga samfara ánægju. Já, fyrst og fremst skynsamlega. Beita skynsemi. Já, beita skilning og skynsemi. Ég hef verið svona heldur átt við þá hugsjón. Nú leikur á orði að þú hafir gert fleiri Íslendinga að sósíalistum en nokkur annar maður að meðtöldum Mars, sem þeir eru kannski núna helst farnir að stúdera sjálfa Marx. Já, ég veit það ekki. Ég var að minnsta kosti aldrei álitinn góður sósíalisti af sósíalistum. Ég var álitinn óréttrúaður og varasamur og ótryggur. En fólk sem ekki var sósíalistar, það skildi mig einhvern veginn og fannst ég vera bara aðalsósíalistinn og ekki sósíalistinn. Það var talið. Að minnskosti þú varst sá sem hafði töframáttinn til þess að laða menn þangað, sko. Já. Ég var sem, alltaf þegar kom út bók eftir þig, þá lá við óeirðum eiginlega. Og þú hefur alltaf verið að koma okkur til. Já, ég hygg að það hafi ekki stafað af þeirri teóríu sem ég flutti, heldur af því að ég hef sennilega sem rithöfundur verið töluvert af þeim eiginleikum sem maður segir á ensku að prýði sjómann. Og þá það ekki sjómaður í þeirri merkingu að hann sé til sjós, heldur svo maður sem er útfærinn í að búa til eitthvað sem gott sjó, það að segja sem gerir sig vel í bók eða á leiksviði eða á almannafæri. Ég hygg að það var náttúrulega sagt Bjarni Björnsson sagði mér þá ágætu sögu, hann hitti Jóhannes Jósefsson einu sinni í einhverju stóru hóteli inn í miðjum eiginlandi Ameríku. Jóhannes Jósefsson var þar með 2 eða 3 glímumenn sem að var að sýna fólki hvernig þetta glíma, íslenska glímu. Svo sjá þeir þar í fordyri hótelsins einhvern lifandi óskup af feikilega prúðbúnu fólki, vel klipptu og skornu og afar vel máluðu og vel útlítandi á allan hátt. Svo Bjarni segir við Jóhannes Jósefsson, hvaða fólk þetta eiginlega sem svona einkennilegt í fari og háttum. Þá segir Jóhannes, að sjómenn. En sjómaður á amerísku þýðir skrifaleikari. Já. Ég heimfæri þetta stundum upp á mig og telli mig með sjómönnum af vissu leyti. Það segja þessari tegund af sjómönnum sem Jóhannes Jósefsson skilgreindi eftir amerískri aðferð. Já, þú stundum minnst á töframenn og mjög snemma. Þetta sá sem kom með pokan, var það ekki? Jú, menn sem gleypa eld og menn sem bjóðast til að taka þau upp í poka og svoleiðis. Það þetta sem að kannski partur af mínu populariteti eða vinsældum sem að falið í þessum kúnstum. Ég geri mér að minnsta ekki hærri hugmyndir. Menn fóru að grafa hérna í Assistens kirkjugarði í Kaupmannahöfn
og ætluðu að flytja heim bein Jónasar og jarða þau á Þingvöllum. Og þetta var náttúrulega fundið fé fyrir svona háðsádeilu eins og Halldór að skrifa. Því að þá sko, menn vissi ekki einu sinni hvort þetta væri bein Jónasar. Sumir héldu því fram að þetta hefði verið einhver danskur bakari. Og þessi forreikning að vera að róta hana í kirkjugarðinum, taka eitthvað heim og jarða þá á Þingvöllum mitt í sko þessari miklu umræðu sem sko hvað verður Ísland eftir stríð og hvar sko íslensk þjóðerni á vegi statt og íslenska lýðveldi nýstofnað, þá kemur þetta náttúrulega út eins og það sé verið að sko leiða hugamannum frá alvöru málana með einhverju dellumakari og þetta notfærði Halldór sér í atómstöðinni. Nei, menn ætluðu að hafa þetta svona mikinn þjóðargrafreit sko, en svo varð þetta nú aldrei að því meðal annars vegna þess hversu mikið grín var gert að því og það eru margir atburðir í atómstöðinni sem eiga sér svona fyrirmynd. Halldór hafði nú alltaf verið mjög duglegur í það að snapa upp úr blöðum og því sem hann voru að tala og ýmsar sögur og notaðar. Hann gerði það líka í Sjálfstæði fólki og Heimsljósi. Það var svona svolítið augljósara þarna, en á sama tíma þá má ekki gleyma því að pólitíkusarnir sem hann þeir eru sko ekki líkir fyrirmyndum sínum. Hann fer viljandi aðra leiðir, hann notar þá öðruvísi en þeir voru. Kristján Albertsson móðgaðist mjög fyrir hönd Ólafs Thors, en þetta auðvitað ekki mynd af Ólafi Thors, forsætisráðherra þarna. Og Halldór sagði sjálfur, sko, ég dró upp eins vinsamlega mynd af íslenskri borgarastétt og hægt var að hugsa sér með Búa Árland sem lesandinn fær ósjálfrátt mikla samúð með. En svo auðvitað líka, sko, í þessu eru náttúrulega líka mjög svona fáránlegar hliðar. Það til dæmis í atómstöðinni fóstureyðing. Og á endanum þá var Halldór kallaður í yfirheyrslu hjá lögreglu og spurður hvað hann vissi þessa fóstureyðingu. Af því að þá voru sko umræður það að fóstureyðingum færi mjög fjölgandi í Reykjavík. Þannig að skáldsögur á þessum tíma þær voru lesnar sem miklu meiri heimildum veruleikann en við getum ímyndað okkur núna. Hugsa sér að mæta fyrir einhvern sakadómara og segja hvað veistu þessa fóstureyðingu sem þú hefur skrifað í skáldsögu. En hún var í mörgu þessu nærri reykvískum veruleika og Halldór Laxness hafði aldrei tekist á við hann svona í samtímanum með þessum hætti áður. Mér dettur í hug þegar þú segir þetta með þessar fágæti sem hundarmjólk hlýtur að vera, að hitt einu svona endur fyrir löngu í Svíþjóð, Ingmar Bergman. Já. Hann var að segja mér það að árum saman hefði hann langað til þess að gera kvikmynd eftir Sjálfstæði fólki og endana einmitt þegar Bjartur kemur úr hríðinni og finnur konuna dána og barnið á tíkaspenna. Já. Svo það er maður ekki veikið fyrir hundarmjólkinni. Það er ágæt hugmynd. Því miður hafði Bergman miklu fleira gott á prjónunum heldur en þetta og svo ég ekkit mjög sorgbitinn þó að ég voru að mæta afgangi að þessu leyti. Ég veist að margir aðrir hefðu gjarnan viljað að Bergman hefði reynt við söguna eftir þig og af því að hann var það stór filmari að það von til þess að hann hefði getað risið undir svona mikilli inspírasjón eins og þar var að fá. Já. Það oft þegar það verið að reyna að flytja skáldsögur yfir í kvikmyndir. Já, það voru fleiri málsmetandi menn í þessari kvikmyndagreininni sem að voru að hugsa bækur eftir mig. En svona skáldsögur sem eru skrifaðar með stíl fyrir augum, persónlegan stíl og listrænan stíl. Þær glepja oft ágætustu menn. Þeir halda að þetta mun taka sig afskaplega vel út á bíó af því það er svo vel og skemmtilega orðað. Og það getur jafnvel glepið filmfræðinga sjálfa.